Hvað finnst þér tóbaks og sígarettunotkun? Hún er svona ógeðsleg. Af hverju heldur að fólk reyki? Vani. Hefur þú reykt? Nei. Af hverju? Af hverju hef ég aldrei reykt? Já. Mér finnst það bara ógeðsleg. Okay. Síðan ekki tilgang ekki með því. Ok, takk fyrir. Hvað finnst þér tóbaks og sígarettunotkun? Hvað finnst þér tóbaks og sígarettunotkun? Að því ég reyki ekki, ég mjög mikið á móti reykingu. Af hverju heldur að fólk reyki? Heldur það byrja ekki bara þeir eru svona unglingar og bara byrja að fikta. Svo verður þetta bara van. Hefur þú reykt? Nei, aldrei reykt. Spet fyrr. Takk fyrir. Hvað finnst þér tóbaks og sígarettunotkun? Ógeðslegt. Af hverju heldur þú að fólk reyki? Þeir eru svona sjúk í það, þau geta ekki hættið. Hefur þú reykt? Já, nei. Af hverju? Gjörslegt. Takk fyrir. Vilja takk fyrir? Hvað þessi er tóbaks og sígarettunotkun? Mér finnst það ógeðslegt. Af hverju heldur þú að fólk reyki? Bara, því að, búin að velja að sjá það eða eitthvað svoleiðis. Hefur þú reykt, þannig mín? Nei, aldrei. Af hverju? Mér dreymdi að reynda einu sinni en ég, það hefur aldrei gerst á því að... Takk fyrir. Hefur þið búin? Hefur þið reykt? Nú erum við búnar. Ok, hvað finnst þér tóbak og áfengi? Mér finnst það mjög slæmt. Ok. Hvað finnst þér fólk sem taka tóbak? Hvað finnst þér fólk sem taka tóbak? Mér finnst það ekki vera góð fyrir mig. Já, þú ert að reyna vinna, já. Hefur einhvern tímann ætlað að prófa að reykja? Nei. Finnst þér töff þegar fólk reykir? Nei. Ok. Væri líf þitt öðruvísi ef þú myndir reykja? Já, ég myndi örugglega rotna það, ég veit ekki. Ok, finnst þér aðlandi þegar strákar reykja og taka tóbak? Nei. Mér finnst það ekki aðlaðandi. Ok, takk fyrir að svara spenninu. Þú, ekki dropa gugga? Nei, það er svo mikið fíl af sveitinu en að vera hliðin á. Ok, hvað finnst þér fólk sem reykir? Sko, fólk sem reykir er ekkit verra fólk. En það er slæmt að reykja, mjög slæmt fyrir heilsuna. Tjara, og betri að spara og bæta sinn hag að reykja og síður sem dregur til líður og mér fyrsta ljó